cha, ngai ngoi ngoi cha ni. Hello, sopi u le nao te ho. Tuni nikhon, Tuichin vangkho toh Phaimol vangkho velna ka ga nei na hi. Phat chomcha ka nei sung ahin. Tuichin vangkho, chutah jongle Phaimol vangkho hi lodoh, nung lodoh ahitai ti thu ka jah nikho hin ka kipah mama jing in ahi. Ipi jeh inem iti ahile, hangsung gamsung nung lo thei a eikoi u Pathen, hatchungnung Pathen chu amasapen in ithangvah uvin. Chutah jongle gamsung inung lo thei kit u chu, igamsung inung toupha thei kit u chu kipa um mama jing in ahi. Ijeh a chu matuma pang cha um tah nam sepai, chutah jongle nam volunteer ho jousen abonchau chunga kipana sangtah Core Committee hon phong jongle keima in jong kahin phong in ahi. Kipa um mama jing in, Core Committee ho jong na kihapei mama diu, lal mama diu ahitai. Ijeh a chu Core Committee hon ahin phut uva, hichea kona chu gamsung lhangsung hi hung kinung lodoh jou ahi ti ihet cheh diuvin kahin temin ahi. Chutah jongle Hongpi lhang ahi jeh in, lahja umtah lamkai te hon jong, mipi te ho tuni nikho hin jong thakon dingin ahin puikhom uvin, muntin gamtin a konin, mun chom chom a konin. Hichea chun ahin puikhom uvin, tha te ho, natna te ho, tohkhom theina aumin ahile. Hijeh chun mipi ho jouse chunga jong kipa thu keima hiche YouTube channel mangcha in jong kahin sei in ahi. Kipa um mama jing e, ja umtah lamkai te ho ikithokhom uva ahile anom mama jing. Hijeh chun pangdet jing utin, kithokhom jing utivin, nampi na tongkhom jing utivin. Alen aneuvin itoh diu, itham diu, ijakai jouse hi ipankhom teng uva ahile hung nom ding ahi. Sum toh loi um intin, galsat loi um intin, natong loi um intin, buhon loi, ahilouva ahile jat chom chom a ipanna thei chun pang jing u hite. Hijeh chun tu dinmun hin Tuichin vangkho akilung lodoh jou tai ti chu hiche keima YouTube channel mangchan kahin phongdoh in ahi. Hijeh chun muntin gamtin a um Kuki nam mite jouse hiche Tuichin vangkho toh Phaimol vangkho kinung lodoh jou hita ahile, idia igaljam jam u ham? Chenna thei hung kivet pan tauvin. Chenna thei mun ikivet diu. Frontline mun hi phatecha isem hoi diu ahi. Frontline mun a mi tampi ichen jou teng uva ahile, malam hinkho jong kipana hiding ahi. Hijeh chun nang gam kei gam kiti phat ahitapoi. Haosa ho jong kiletsah phat ahitapoi. Chutah jongle khum chaga hon jong khat oimo, haosa oimo mo phat jong ahitapoi. Ibonchauva lungkhat le thakhat na idindoh phat u ahitan ahi. Hijeh chun ikho le veng kihal lhate ho nunggel uvin. Chutah jongle nunao chapang kisuhgentheina, chutah jongle imi isa te ho, akithat te ho, amol lemsa te ho jong geldoh kit u hitiuvin. Tuni nikho hi ipi jeh a i-in ilou hi kihal lha thei ham iti ahile, mi ichen lhom jeh tahtah u ahi. Mi lhom in iti mi tampi kijou ding. Hijeh a chu tu dinmun hi khopi sem phat ahi. Khopi semna ding gamgi lentah inei uvin ahi. Hichea chu isem tah isem diu. Hijeh chun ateng dingin nam mipi teho, chulai Tuichin vangkho katipoi, abouseh katipoi. Chingdai area, Khamenlok, chutah jongle hoilai lai, chutah Songjang lang, ahilouva ahile muntin gamtin, Mongtham lang, Phailengmol lang ho, achenna thei chan hi lungput nei u tiuvin, hiche lai gamsung kadalhah ding ahi ti lungput vang nei pou te. Hiche lai gamsung hi kanungchut lut ding ahi, ipi jeh inem itile, keima kana khanletna mun, keima ijakai a kahung kitilkhouna mun, chutah jongle kapu kapa in ana lodohsa gam, chutah le kanu kapa, kapi kapu, ka u kanao kivuina mun ahi ti geldoh pumin, dalha dingin vang kigel pou te. Ichen joh diu ahi, lungset tah nam mite ho jouse kataona u ahi. Hijeh a chu gamgi ngah hon ijat in gam ngah ngah uving kating, hijongleu hen, nang acheng ding nu le pa, pi le pu, u le nao te ho, nanghon acheng ding, chenna dinga lungput naken louva ahile, igam ngau ipi phachom ding ham? Tuni nikho in SA idal tauve. Hijeh chun adal dinga, asei dinga lom chu ja umtah lamkai ho ahin, amahon ha sei a isei diu, mipi movement jong hattah a ihatsah u ngai in ahi. Chutah jongle, tu dinmun a hi gamgi ho jouse hi chenlutna joh, nolutna joh nei pan phat ahitai. Ivaigei masang uvin. Ijakai hi phat khat tengle hung vaigei ding ahi. Jing, jing, jing ti ngaipoi. Tu phat hi ahi. Anung lou phat. Hijeh a chu duty bol hon ijat na duty kabol bol jing vang uvin, gam kakehlet vang uvin, acheng ding mipi alhasam in ahi. Ahung lut ding mipi angaichan ahi. Mipi aum teng ahile, ja umtah nu le pa teho katemna nom khat chu, nangho kangaicha uvin ahi. Gam akilo dohsa, chenna dinga mun alemchang ho beh hin, hin nailut utiuvin um u hite. Chutengle government sepai in jong ichung uva tha nei theilou ding ahi. Hijeh chun gamgi ngah ho bou kamu teng ahile, thalchoi le thalchoi bou ahung hi tengle ahahsan ahi. Hijeh chun nam mipi teho katepna nompi pen u chu, nam na itoh homna uva jong hi, inolutna diuva jong hi mipi angaichan ahi. Hijeh chun tu dinmun hin nang kei ti angaipoi. Eiho te idihna uvin jong ipangdet jou ji pouvin ahi. Sumin ikichai lele jiuvin. Chutah jongle ja umtah lamkai khenkhat le ni thil ahung hi teng a ju le san ikichai lele uvin. Kidetpi thei jong ihi ji tapouvin ahi. Hijeh chun tuni nikhoa nam mipin ngaichatpi pen chu lamkai kitah, lamkai hangsan, lamkai ju le sa a lop kadei pouvin ahi. Lamkai Pathen ging, lamkai anam mipite dinga lungmon umpi nam lamkai kangaicha uvin ahi. Hijeh chun ja umtah lamkai teho lungset tah kataona nompi pen u chu, khamna thei a konin kikangse ute, akibolsa ho ja thei tahtah lamkai tampi aumin ahi. Ahinla, mipi dinga lungmonpi theilou lamkai inei nalai uvin ahi. Hijeh chun kademna u jong ahipouve, nanam mipi. Hijeh chun kichen phat phat ahitai. Igam tum del u jong Pathen ging puma, taona puma idel lou uva ahile ilosap diu ahi e. Hijeh chun khat le ni panlah mana lolhin ding ahipoi. Iboncha ken ban tha ji khom ute. Kasei jing bangin lamkai jong tosot ute ve. Inam mipite ho jong, eiho jong ilhasam uve. Ilamkai teho ilungset lou u ham? Idem dem jing u. Asate lamkai chu kiti chu eimi sunga chu hahsa ahi. Lamkai tamte ihiuvin. Alen ding kichute ihiuvin. Hijongle lamkai tu chung gal a dinga min ahin tun ho ja bol utivin, tosot utin, khat le khat machalna dingin kitilkhou to jing utive. Tuni nikhoa igentheina khonung tengle kipana so teitei uhite, tia kahin tep ahi. Tuni nikho in kasei bangin, Tichin vangkho toh Phaimol vangkho kilodoh jou chunga hi nam mipite hon malam hinkho a akithopi thei chanin kithopi ute. Isopite ho hi kho le veng kihal lhasa, in le lou nei talou ahiuve. Hijeh a chu avel a resettlement ahin neina diuva jong hin genthei hahsatna, tua jong hi gel uvin, acheng diu ho jong hi genthei hahsatna tampi ato u ahi e. Ahung nunglutna diuva jong hi amaho ga kiman kit nalai, ahilouva ahile ga kipui, adauva hijongle, ajeh chu amaho agi ada lou theilou hi. Ajeh chu in chen sem hiu chu la. Hijeh a chu nam mipite hon aboncha chunguva kataona nompi pen chu, koi chu mi hipouve. Isopi unau lungset utin, ja bol ute. Chutah jongle achaina pi pen a kasei nompi pen, relief center a um ho hi in neilou galjam ahiuve. Hijeh a chu thil ijakai kihom ding ho, achena di dol in chesah utin, ahina di dol in hisah utiuvin, ane ding ni, aneh di bou kichu hih uvin, pap napoh diu ahi. Tuni nikhoa kasei nom, achaina pen a kasei nompi pen chu, kho le veng gam le go nunglutna dinga pan hala a ilah u hi, asunga um nam mipi akipei them hon lungset tah in neh gu chah gu bol hih uvin lang, relief center a thil ijakai alhunna di dol lhunsah uvin lang, chutah jongle front line a dinga ijakai hung ho jong alhunna ding dol in lhunsah ute. Chutah jongle relief a anchang themkhat ahilou va thil jakai hung kihom ji ho, akihom ji ho khu akah le frontline lama hung ji ahin, hicho jong khu hethem u hitiuvin, khat le khat kihethem to u tiuvin, chutah jongle nampi na itoh khomna sung uva kitah tah in, gunchu tah in, tompan tah in, hangsan tah in, nampi a dingin pan la jing u hitiuve. Nampi a dingin pan hal in la jing ute. Koi chom jong i um pouvin, insung khat, sopi khat, thisan khat ihiuvin, phung le chang, jat le nam, ajat chom chom a konin kinah kibou tam pailhau tiuvin, koi ham igalmiu hi he u tiuvin, malam no in kalsong jing u tiuvin, malam a hapan in pang jing u tiuvin, sum le pai ijakai ipanna uva hen lang, tha le jung a ipanna u hen lang, ahilou va ahile chom chom a jat chom chom a ipanlahna uva thase louvin hapan in pang jing u hitiuve. Nang le kei panlahna jal a chu itup u, ibidoi u chu ilhun thei diu ahin, ibidoi u ilhunna diuva chu kilungkhatna, kilungtona, chutah le kingailutna ngai ahi jeh in, khat le khat kinah kibou, ahilou va sungthu a jat chom chom a ikiboi jina ho hi pailhau tin, mantha jikhom u tiuvin, kithokhom jing u ti, tia kahin tep ahi.